101 tahun Suara Muhammadiyah adalah usia yang sangat panjang bagi sebuah media massa. Berawal dari sudut ruangan kecil di gedung Hoofdbestuur Muhammadiyah di Kauman, majalah Suara Muhammadiyah pertama kali menyapa umat Islam di tanah air, membawa kabar dan tuntunan menuju kemajuan umat. Dari gedung Hoofdbestuur Muhammadiyah, lalu pindah ke Hotel Al-Islam di Jalan Ngabian, kemudian berpindah ke Ngati-Winatan, lalu pindah lagi ke gedung Muhammadiyah di Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan, dan kini menetap di Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan nomor 43 Yogyakarta. Majalah Suara Muhammadiyah tanpa henti terbit dengan fasilitas dan kantor yang nyaris seadanya, tetapi mampu bertahan melintasi lebih dari satu abad. Memasuki awal abad kedua, seiring dengan pertumbuhan oplah, majalah dan usaha-usaha lainnya, berdampak pada peningkatan jumlah awak media dan sumber daya yang ada. Kondisi ini mendorong sebuah gapaian cita-cita besar akan hadirnya sebuah kantor berita Muhammadiyah atau KBM dan pusat dokumentasi, penerbitan, distribusi, serta perdagangan Suara Muhammadiyah. Insya Allah, dengan dukungan doa dan semangat yang terus digelorakan, para angkatan muda yang kini mengisi hampir 85% sumber daya manusia yang ada di Suara Muhammadiyah akan memulai langkah baru dengan mendirikan kantor Geraha Suara Muhammadiyah atau GSM. Sebagai simbol kebangkitan dan harapan bagi kemajuan media dan unit-unit usaha persyarikatan Muhammadiyah. Dengan mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim, secara resmi, Geraha Suara Muhammadiyah akan dicanangkan langsung oleh Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Dr. Haji Haidar Nasyir, MSc, disaksikan langsung oleh seluruh pimpinan Pusat Muhammadiyah, pimpinan Ortom, pimpinan Suara Muhammadiyah, dan tamu undangan.